As we remain standing, I request our Honorable Chief Guest to kindly hoist the flag. Thank you very much, sir. Now, to officially commence with the program, I would like to invite the pastor of the Tangkhul Baptist Church Shillong, the Reverend Ramyon Jajo, to say the invocation prayer. Let us pray. Proho nana kapangkhui kahaiya Ishānaobing, mirao eina ningkhān ngasaka. Atam atamli Varivarā nana mibingli mashungkhavai, ringkhavai chihaoda, miwui ngaleili rao sangsakta athumwui mirin songza saikora phaningungda, thuikahaiya āwo āyi ngarāna sākahai saikora phaningungda, naongarābingna zāyon mathuisangkhami atam tharan ithum mamang thāda pisāya da naongarābingna laa sāi masotmiya. Tangkhul Katamnao Long Shillong phāshok khamiya ojā ngarā kaikhama won sāthuihaira. Athumna Tangkhul Katamnao Long phāshok khami atam tharan ithum khipākhala matheisāmana Varivarā. Kathei mi akha khani zangda leira. Athumna atam yang chishotta, sinā lupā lantingda, yurwui ot mangāwui vang phaningda, sākāmi kahai, kala lingkāmi kahaiya Tangkhul Katamnao Long zingkum 60 kāhaoda ithum Jubilee mayonda lei. Varivarā ningshi nana kaphā ot sāmi kahai saikora chiwui vang. Atam hitharan athum kathānabing saikorawui mirin phaningungda, Varivarā ithum masotmida lei, athumwui naongarā, arui azā vāshungda Varivarā nana kasomilu. Aja zimiksho Tangkhulnaobingli kaphā ot sāmi kahai saikora Katamnao Longwui Jubilee hi khamayon eina, ithum phasārin, manglārin mang maningla, worldlinla mangā khavā akha sāngasakmilu. Leikashiya hili masowo sāmida khalei Deputy Chief Minister, ram hiwui ngalei hiwui wungnaobing saikora rāzangda, Proho athumlila Varivarā nana somilu. Athum rākazang kala ithum hithāda fellowship khangarum eina, ithumwui leikashi khokkha kasāla mataisangasakmilu. Tangkhul Katamnao Longwui kathānabing saikorali Varivarā nana somilu. Athumli machingmida khalei advisor binglila Varivarā nana somilu. Ithum apam hili rāzangda Varivarā, nali ningkashi khami eina ngasoda Jubilee wui kakhalatla kathei ngasakmilu. Israelnaobingwui Jubilee mayon thang, luila mavāsangmana chi, thingphun luivatla masāmana chi. Ngalei akha eina akha chingri eina pamranu, ngalungnala thingnala leida khalei saikora chingri eina ngasamkhuiranu da lui mavāsangmana chi. Varivarā nana chak aman sakta Jubilee khamayonwui kakhalat ithumli theingasakmilu. Leikashi khokkha kasā mataisangasakmilu. Nawui naongarābing apam hili pamda miramli pamsālala, Prohona mathāsak eina hiyak katek mateida, Tangkhulnaobingli nana sāmi kahai saikora phaningungda, Varivarā nali ningshishihaira kho kaji hi ithum masotmida lei. Varivarā nana Tangkhulnaobingli leishilāka, ithumwui mavākashung, mavākapai, kala masākhui kathei, kala sāyon sālāng kahai saikora leisālala, Jubilee thang hili ning ngateida Varivarā nali latungda, ithum Proho nawui mangāli mashungda mirin ringtheikhavaila Proho nana tamchitheimilu. Aja zimikshova ithum khamor eina, Varivarā ningshihaira, nana kaphā ot sāmihaira kaji hi vao malanda akha eina akha ithum Proho nali masotmirumda leiya. Program saikora hi Varivarā nawui pāngli misangda lei. Nana haophokmida kupsangmilu. Tekhamatei khangam kharei saikora chi Varivarā nawui vang ngasāchingranu. Amen. TBCS wui leikashiya pastor li kachungkha ningshihaira. The theme for today's Jubilee is A Glimpse into the Past, A Vision for Our Tomorrow. For the TKLS, this day marks not just 60 years of its existence, but it also marks the influence and impact of the education, the insight, and the discernment that the Tangkhul students have received in Shillong for six decades that has in turn molded the Tangkhuls as a community. Our chief guest for today is the Honorable Deputy Chief Minister of Meghalaya, Sir Prestone Tynsong. Thank you so much, sir, for acknowledging our invitation. He's here with his beloved wife. Sir, nga pynpaw ka jingsngongo ïa phi, ba phi la pyllait ka por ba kordor jong phi, ban ïadon ryngkat bad ngi. Our guest of honor is Dr. Soror Mezenityo Raleng, Senior Consultant, Supercare Hospital, Shillong. Dr. Soror li ningkashi ringkaphā kala khayākashi kachungkha phongshokda lei. Our keynote speaker is Shri Ngahanyui Zimik, IRS, Joint Commissioner of Customs and Indirect Taxes. Ojāli hāngngaiya, nawui aman kasak atam khuishoklaga ithumli program rākhangarumwui vang kachungkha ningshida lei. Today, we are indeed privileged to have with us the headmen, or ki rangbah shnong, of many localities around Shillong. Thank you so much to each of you for your esteemed presence. Ïa ki rangbah, nga ïa kwah ong. Khublei ïa phi baroh, kiba ïadon lang, mynta ka sngi ha kane program jong ngi. Nga ai ka jingsngongo ïa phi baroh, to Blei un nang kyrkhu ïa ka jingïadon bynta jong phi. Another special guest is Mr. Peter Keishing, who is here with his two grandsons. Mr. Peter Keishing is the proud father of the late Captain Keishing Clifford Nongrum, the posthumous recipient of the prestigious Mahavir Chakra. We also have with us a special guest, Mr. Dharmasing Kashung, President of the TKLS in 1975. Ojāna ithumwui program li rākazangwui vang kachungkha ringphāya, sokhami ngasāya. We also have with us today ex-presidents and representatives of the TKLS and of different unions and bodies. Thank you for being with us today. As your host for today, I wish you all a wonderful time. But in our celebration, let us not lose sight of the vision and resilience of our pioneers six decades back. Let us also take the time to remember with gratitude the toil and hardships our parents went through to give us an education in a place like Shillong. But most importantly, let us give all glory to God for this day, for having been with us for six decades in Shillong and for blessing us on Shillong soil. We now have the welcome address and presentation by Mr. Yarthotchui Hoshu Shimray, the convener of the Diamond Jubilee Planning Committee. A very good afternoon to all the guests, special invitees present here. In my acknowledgement speech, first of all, at the outset, I would like to welcome once again our chief guest and his beautiful family, Sir Prestone Tynsong. Thank you so much for gracing this occasion. We hope you find this humble program to be enjoyable and worthwhile. Secondly, I would like to again welcome all the headmen of various localities in Shillong. Our purpose of celebrating this 60th anniversary with you all is to show our gratitude and respect for the wonderful 60 years that you have hosted us. Thank you very much. Thirdly, I would also like to welcome all our predecessors and former presidents gracing this occasion. Without you, this 60th anniversary jubilee would have not been possible. And I would also like to welcome our very, very special guest of honor, Dr. Soror, keynote speaker, Shri Ngahanyui Zimik, and also our two lovely and very supportive advisors. This acknowledgement speech that I would like to give here is, I would like to elaborate on, in a very brief way, on what this Diamond Jubilee is all about. As I was preparing this speech since last year, I was thinking, what is this celebration? And as we were preparing for this program, I began to understood that this celebration is a celebration of the perseverance, the sacrifices, and the commitment and the vision of our dear Tangkhul members that has been in Shillong here. In this day, I would like to bring up our theme, A Glimpse into the Past, A Vision for Our Tomorrow. We are celebrating this Jubilee with the responsibility of understanding the social context and the reality that we are living here in this world. And we would also like to engender, through various programs that is being here, to promote a thought that, to promote a life world perspective that takes into account the socio-economic challenges that we face, and to think about how we can face, how we can contribute to overcoming these challenges. Again, thank you very much. Lastly but not the least, a very welcome to all our community members. Nathum katonga saikorali, ava avā, kala hili rāzanghai katonga yaruisangli ningkashi mingailuishitdalei, nathum katom khamiwui vang. Kala langmeida hili leida khalei ishiwui leishilāk eina avāva sāda Tangkhul Khararlongwui president nala, kala awui executives nala rāzangmihai vang ningshinaire. Program katonga saikora hi mathang mathangda ringphālāk eina tāsei kaji hi hāngngailuishitdalei. Thank you. Thank you very much indeed to the convener. The presentation will continue in a while. I would now like to invite on stage the President of the Tangkhul Katamnao Long Shillong, Mr. Themrengam Pheirei, for the presidential address. A very good afternoon to everyone. Respected Chief Guest, Shri Prestone Tynsong, Honorable Deputy Chief Minister, Meghalaya, Guest of Honor, Dr. Soror Rileng, Senior Consultant, Super Care Hospital Shillong, Keynote Speaker, Shri Ngahanyui Zimik IRS, Joint Commissioner of Custom and Indirect Taxes, my two advisors, former presidents and pioneers, Yorla, and all the other non-Tangkhul delegates and congregations, and everyone else present here, warm greetings to all. I, Themrengam Pheirei, on behalf of Tangkhul Student Union Shillong, welcome you all to this auspicious day. I hope and pray that we all will have a great time together. It is an honor for my team and I to have your presence grace our occasion today. Before I continue with my speech, I would like to apologize to all the non-Tangkhuls gathered here, for I'll be talking in our own language, which is Tangkhul, as I have prepared my speech in Tangkhul for my comfort, and I believe it will be more cozy and pleasant for our people too. So I hope you all will understand and have some empathy for me. I hope the language barrier does not bring boredom and disappointment to you, but may we all have a pleasant time and have the same blessings as the rest of us. Hili kahaiva nervous sāthaine. Stage hiwui size Hili khanganing mang hailāka, hiwui size eina kachangkhat kathei hila achi lākmana ya. Te nervous la marngai markahaina. Ina hili speech khami kajiwui vang ili quality la maleisāmara. Ina qualify kasāla khikhala maleimana. Kha program li sangkahai thāda presidential speech jihaoda otpam chiwui mangā chieina ili hithāda opportunity samphangngasakda khaleina. Kachungkha ningshi ilila hithāda program sangkhami eina ngasoda ithumwui kasā Akhava Varivara chilila ithum hithāda Diamond Jubilee ringphālāk eina mayonkhuikhavai samphang khangasak chiwui vang kachangkhat ningshi. Kala aja zimikshova ringphāser leira da khuiya, kajiva ithumwui Diamond Jubilee zimiksho akha ngasāda ithum ringphālāk eina rāser leira da khuiya. Ithum Diamond Jubilee, ajawui Diamond Jubilee hiliva ithum leishi khangarok eina ithum ringphākhui kapaiya zimiksho akha ngasāda, kala chili langmeida ithum khokkha sākhuilui kapaiya seihā eina pheomingaroka ithum akha eina akha leishi khangaroka zimiksho akhala ngasālāksa kaji hi nathumli pongailei. Kala chieina ngasoda ithumwui pioneers bingna kala 1963 wui eina haophoklaga aja rākashung 60 years wui alung hili thanmikahai leaders bingna sacrifice sāmikahai, athumna otram ngathāmikahai, presidents mang maningla executive, non-executive katonga tāshungda athumna otram ngathāmikahai chiwui vang ithum ningshihaira kho da acknowledge kasā zimikshola akha ngasāserlāksa kaji hi hāngngaiya. Ina achonthang Diamond Jubilee wui souvenir chili yanglaga ithum kacham president bing chili invite sākhavaiwui vang phākhayang atam chitharan, amingbing chi check sādalaga internet li search sākhayang atam chitharan, iwui vang akhayaklāk kahai, kala ngacheelāk kahai rāshunga. Khiwui vang eina khala jiakha chili president sāda sābing, president mang kho chila vice president, general secretary, executive, non-executive la mazangmana, chi zangshi chi kapai maning chi china. President bing chimang chi yangkatā atam chitharanla success kasābing mang. Thāda aming einala khuisa jiakha, Ramnganing Muivah Long, arui khikhala, ya, Edmund Chiphang Long, kala yurli thanzatda khalei, Ungmatem Long, athum mi kachungkha zangda khaleina, ithum yurli shape sāda khalei president kapai maningla zangsā china. Iwui vang eina, ili khiwui vang eina khayakao, ili khiwui vang eina vaishihao khala jiakhava, 75 years kharā atam chitharan, chiwui katamnaobing china Jubilee mayonluira kaji atam chitharan, iwui aming search sālaga, ina aja hithāda yaruili otram ngathālaga zingkum chili i khipākhala, khikhala masākhavai, yaruili contribution khikhala mamikasā kasā sākha kathāni khaliang da vaishilaga ngacheeya. Kha chimang chieina matanghaila, side akha shong eina motivate sākhuilaga inspire kasāla ngasāya. As i yaruili thanlagala, athumna yaruili thanlaga IAS shokda leiakha, i khiwui vang mashokpai kida, athumna yaruili thanlaga success sālaga, i yaruili thanlaga naoda i khiwui vang success masāpaimara da, ila hotnā phalungra lei, ila determination lei phalungra lei, kaji hi ilila rāzangngasaka. Kala chithāda sāda, nathum khanuithotbing hili leida khaleibingla, yaruili otram ngathāngaila leisāra, lairik ningsanglāk eina tamlaga khaleila leisāra, yaruili otram ngathāra jisālala, Shillongli kāda khalei hi khiwui vang eina kālei khala, i Shillongli kāda khalei hi lairik tamkhuilaga naoda yurwui vang ot sālākki kajina kajipa chi main sāda focus hailaga leingasakngaiya. Tangkhul Katamnao Long Shillong, Shillong hiva, Shillong hiwui through hi eina akhava khakhak mashoksālapaiya. Kha Shillong alung hili tamkhuilaga, hili foundation build sākhuilaga, akhava shokkahai aming list sālala, ithumna matheikharar list sākapai leida khaleina. Shillong hi kha ara aruihon eina compare sāakhava, aruihonva suitānā kahaina. Kala hi ithum Tangkhul Katamnao Long Shillongwui khangazanla zang china. Kala ina Tangkhul Katamnao Long Shillong chieina ithum executive sāda khaleibing mang maning kho, nathumla zangserlākda khalei kho, ithum Tangkhul Katamnao Long Shillongna ngazanhaokida ithum Tangkhul katamnao mathākhamei produce masārarthura kaji hi nathumla zanglākda khalei kho kaji hi remind sāluishitngaiya. Ithumli kharewui eina hāngrākahai, "Youths are the pillar of the future, youths are the pillar of the nation" da hāngrāhailei, mashungnaiya. Kha china khi indicate sākhala jiakha, arui ithum hina future wui pillar sāki kajina jiakha, maina masāranu. Kha arui leida khalei khararnaobing, nathum hina aruiwui pillars na kaji chi mamalaialu. Nathum pillar sāda khalei chi, yurwui vang, ithum jatwui vang pillar sāda leika, kha nawui shimkhurwui vang mang, nawui theikhamsuibing vang mang pillar sāda leikhala kaji chila question sāngasakngaiya. Kala chili langmeida, nathumna chonmida khalei hi, ithum society katongkhalila build sākapaiya pillar akhana jiakha, ithum youth bingwui vangla yangkapailāk kahaiya pillar akha ngasāda ithumla, ya, athum kathā pakri akha ngasāngai yang kaji ithumlila inspire sāmeida ithum Tangkhulnaola chungmeikharda produce sālākra kaji iwui shitkasangne. Kala chili langmeida Tangkhul Katamnao Long Shillong 60 years rāda khalei longnao mathilākla hithāda 60 years ringrāda khalei hi ithum leaders bing chiwui kathem mang eina maningmane, kha nathum hili leida khaleibing hina support, continuously support sāmichingda khaleiwui vang eina ithum hithāda reikāda khalei kho, kala leishapchingda khalei kho kaji hi nathumli remind kasā eina phonda ningkashi mingaida lei. Kala chili langmeida ajava special sālāk eina athum katei kateiwui ningkashi word of thanks hi mira, kha ishi Tangkhul Katamnao Long Shillong wui eina matailāk eina mi matili ajava ningkashi mingai. Ithum TKLS li khangachon kachungkha leiya, kha extra special sāmeida kala athumwui through eina katamnao kachungkhali impact khaleiwui vang eina ningkashi mingaida khaleine. Khare sāda ithumwui, iwui advisor khani, ani khaniwui manga eina kakhararla kharara, hithāda sālu kajila suggestion sāya, ningshinaya, tamkakhui, kala iwui mirin zatvā kajilila tamkakhui kala mathāmeikhavai apong kachungkha leisāra, kala chili langmeida ithumli Tangkhul Katamnao Long Shillong office kasho eina ngasoda chili langmeida ithum Tangkhul Katamnao Long Shillongna exam thāngaibingli free coaching mikhavaiwui vang, kala chili langmeida CUET katamnaobingli exam thākhavai mikhavaiwui vang, vākapo atam chitharan mathān tutup eina mayākhami, mathān tutup eina loanli ai chiwui eina sāmihaora da mayākhami Doctor Shomi kala Sir Ngahanshangli kachungkhat, kachungkha ningshilāka. Naniwui vang eina katamnao kachungkha success sākhuilaga, CUET li mathālāk eina perform sālaga, university khamathāli vāzangkahaila zanglākda lei ajakumva kaji hi hāngngailāk haoda hi hāngngaida lei. Kala chili langmeida Uncle Ngaraipamlila ningshinaya. Achonthang Manipur wui problem kashok atam chitharan semester exam thāki kajili fees mamithuakha exam mathāpaithuki kaji atamli ana awui personal line shoklaga ngachonmi kasā chiwui vang ningshi kachangkhatta, mi kachungkhanala khangachon lei, kha ashi matina khangachon eina kachangkhat katamnao kachungkhali extra eina ngachonhaokida thāda aming khuilaga mention sākahaina, khangateibingli mashik chiwui vang mind la masāmiranu da, khapheomilāklu da request sālākda lei. Kala chili langmeida khanaowa sāda achonthang ani Paisholi church office li samphanglaga ini khararchan kashik sāngnaowui, ana ili hithāda hāngrāsai, message hi iwui vang mathānaida nathumlila share sāngai jina. Athum outing khararnaobing chi outing vāi ji. Kala outing chili vālaga athum khare atamwui chi phaningungkha ya, athumna Shillongli pamkasābing china chithāmi tiyang, chithāmi tiyang da phaningunglaga ana ili khi hāngkhala jiakha, ithum Shillongli rākapam hiva kasāngkha rākapam maningmana, kashikhawui vang rākapamna, na iva akhama zatthuiluihaora, chithāhaokida ithum hili pamda leilaga leishingaroklāk eina, khokkha sālāk eina pamsei, china phāmei kho da ili suggest sāi, ningshinai, nathumlila message chi convey sāngaida hili mention sāluilāk haina. And coming back to all the congregations, I would like to share a short close of message to all. From the Stone Age till now, it has always been more unchallenging and less difficult to loot, ruin, destroy, and have malevolent feelings towards others rather than love, unite, and have the willingness to help each other. I pray wholeheartedly, whether it be lasting, impermanent, may we all be loyal, faithful, and dedicated to serve our own community to the best of our abilities. Amen. A huge thank you to the President for the skillfully communicated address. I would now like to call on stage Mr. Dharma Singh Kashung from Humi village, who was the President of the TKLS in 1975. Khayāshi khangayi ojāli atam hunakhā mida lei. First of all, I thank God and I praise God in the name of Jesus. Secondly, I thank the organization bodies, Tangkhul Katamnao Saklong, Honorable Deputy Chief Minister, Chief Guest, Honorable Chief Guest, and all the participants. Let me give a few words. We should praise and we should honor and respect to each one of us. But the most thing is this. The duty of man is to obey God. It will fulfill to our human natures. And again, we must respect on each other, but the fear of the Lord is the most highest above all. But let me turn into my language, in our own language. Ithumva aruiya kasāngkha mamatui ithumda stack sāthui sāraira. Khayāshi khangayi iramwui kathānabing. Shillongli leida khaleiya. Oh, excuse me. Respected headman of this land, I respect you all. Ina hithāda hāngkhangai. President, on behalf of the Presidium wui mahut eina khamatuina kaji ithumwui ngasotnaobing kachungkha marāthura, ithum akha khanimang rāda leikha, ithumna achālakha okthui kasā apam hi 73, 74, 5 atam hili ithum pamkasāna. Atam chitharanva ithumwui village li ithum ramli khalei thāda leisai apam hila. Kha aruiya, aya chon ngaka kaja, kachingram kakhane thāhaowa. Ringphālāka. Aramli rālaga chang. Ithumva khikha tuila matuikhui, matamkhuimana aram tuila. Kha aruiya, chi ithumwui announcer babunala, kayākha ma, iram tui khamatui thāda, Khasi tui matui kasā theila ringphālāka. Chithāda sāda ithum hili leida khaleiyabing, aruihon leida khalei katamnao sāda khaleibing, President nala mathālāk eina matuihaira. Ithumwui khamatui himang eina maningla achālakha awo ina kathāda sākhala kaji chi, nathumwui vang awo i shokra. Ojā Thuingalengwui vālo, hi yurli leikashiwui sharuk ana haimiphungda thuihaowa kaji chi apam hili rālaga ina rāthei. Kala Ojā Kongsuilong hi Proholi katheiya, laa katamda church li sākasangwui khararchan chi ina Khasinaobingwui eina rātheiya. Naoda ngasotnaobing, ithumwui ngasotnaobing, katamnaobing chiwui alungli, ithum arui leida khalei Ojā Demlong hi, Ojā Demlong hina yur mangā vang eina da class kakāmang maningla, library li ngasotnao sālāk eina rāpamma kaji chi ithum thāda hāngngaroka. Arui ina hāngda khalei hi, ithumwui ngaleili, Tangkhul ngaleili aja, ithumwui kharing kharakwui mirinlila, kala Khristawui wungramwui vangla, hiwui Shillong apam hiwui eina tamkakhuibingna kahak kharei sāsāda khaleina. Athum ngasotnaobingna hāngkahai, IAS bingna, IFS na da, doctor na da kasābing chi kachungkha chi hiwui eina pheisin sākhuilaga, Delhi li pamlaga, mi hili ringsai, ringphālāka. Chieina mavaihaisa. Arui ithumwui yur hi khi sāla kaji hi phaninglaga ithumwui yur hili leishilākda lei akhavana kaji chi ina hāngngai, avāli kala ameili kaphaning miyur sāthuihaoda, ithum ngalei hili Jerusalem sākara kaji chi ili chitheikahai lei. Zingkum tharā maku thuihaira, aruiya ithum Ojā Ramwui vālongna katomlaga athumna MLA sālaga, panglāk eina hi ot ungshung khavai sāda lei. Hiwui vang ringphālāka, chieina ithum chiwui vangla seihā sāmisersa, ithum hi, ithum yurmang majila okthui saikora hiwui alung hili, ithum yur hila Khristawui ming eina kahor mi avuvu sāsa da, Khristawui ming eina ina chi nathum saikorali salam sāngai hen vaihaoka. Ningshilāka. Ojāli nawui aman kasak tuiwui vang kachungkha ningshilei. Let us now carry on with the presentation. I would like to call on stage the convener, Mr. John Vashum, the advisor of the TKLS, and the president of the Elders Forum, Mr. Ningkhan Augustine Shimray. The Elders Forum would like to honor our chief guest, the Honorable Mr. Prestone Tynsong. I request him to kindly come on stage. On behalf of the TKLS, Mr. John Vashum will be presenting. This is presented by the Tangkhul Elders Forum. On behalf of the TKLS, a Tangkhul shawl for you. Thank you so much, sir. I would now like to call on stage our respected Dr. Soror Mezenityo Raleng. I now invite on stage our respected Mr. Ngahanyui Zimik. Thank you very much. I would now like to call on stage Mr. Peter Keishing. Thank you. We now take time to acknowledge our headmen, Oki Rangbashnong. As I call your names, I request you to kindly come up one by one. The headman of Dumdum Nongthymmai, Mr. Wonderful E. Pakingtien. Of Dumdum Lumiablot, Mr. Badonbok Khongse. Pokse, Mr. Paul Syiem. Lapalang, Mr. D. Maotho. Rynjah, Mr. Eddie V. War. Laojinju Nongthymmai, Mr. Basing Roy Kharshandi. Nongrim Hills, Bantililang Nari. Nongshiliang, Mr. Kahit. From Laitumkhrah, we have three headmen, Mr. Andrew Jyrwa, Mr. P.S. Nongkinri, Mr. Thierry Marbo, and Mr. Amos Saoyan, the Rangbadong. The Rangbashnong of Lumphangat Nongthymmai, Shantalang. From Lumsophou Nongthymmai, Mr. N. Pakingtien. Please, Rosie, line in. Let us give them a huge round of applause. Thank you so much to each one of you for being so accommodating to the Tangkhuls here in Shillong. Thank you. I would now like to call upon the very respected wife of our chief guest and his daughter to kindly come on, and his son, sorry, and her son to kindly come on stage to receive an acknowledgement. Thank you very much indeed. We now take the time to acknowledge the Golden Jubilee Committee members of 2013. As I call their names, I request you to kindly come up. Miss Zingyetwan Hungyo, Assistant Secretary, Miss Leishipem Shippo, Treasurer, Mr. Thotringam Tungshangnao, ex officio, Mr. Solomon Rumai, Member, Mr. Ungkhui Zimik, Member. Please come on stage, sir. A huge round of applause for them. Thank you so much, Mr. John Vashum, Advisor TKLS, and thank you, Mr. Ningkhan Augustine Shimray. Thank you. I would now like to call on stage Mr. Themrengam Phere to give out the presentation for the former presidents. I would like to start with Mr. Dharma Singh Kashung, Mr. John Vashum, Mr. Ningkhan Augustine Shimray, Mr. Penmi Horam, Mr. Abel Horam, Mr. Thotringam Tungshangnao, Mr. Ngachanring Muinao, Mr. Ngaranmi Marei, Mr. Yarthotchui Hoshu, Mr. Themrengam Phere, Fonchon Longva, Miss Fonchon Longva. I'm sorry, Mr. Fonchon Longva. We also have with us Mr. Mr. Varepam Muinao. Mr. Ungkhui Zimik. Let us give them a huge round of applause. I would like to read out for you a list of special guests. Dr. Laja Ram Bishnoi, IPS, DGP Meghalaya. Thank you, sir, for being here. Shri F. Kharshiing, IPS, IGP Meghalaya. Shri N.K. Subramaniam, IPS, IGP Meghalaya. Shri M.K. Singh, IPS, IGP Meghalaya. We also have the Rangbah Shnong, Shri Bobby S.W. Momin. Oh, I'm sorry. We have Shri Bobby S.W. Momin, MPS, Special SP Meghalaya. I would like to invite Shri Bobby S.W. Momin on stage to accept our acknowledgement. Shri Bobby S.W. Momin. Thank you, sir. Mithela. I would now like to call on stage our beloved advisors for their sound knowledge, Dr. Shomi Raman and Mr. John Vashum, to come on stage. A huge round of applause for them. Thank you. Thank you so much to our president. I would now like to call on stage the members of the Diamond Jubilee Planning Committee 2023. As I call out your names, I request you to kindly show your faces to the audience. Mr. Yarthotchui Hoshu Shimray, the convener, Mr. Thangmeisho Thingshung, co-convener, Mr. Somipam Kasar, the secretary, Mr. Phongyo Awungshi, finance secretary, Ms. Philayo M.K. Shimrah, member, Ms. Sochanphi A. Shimray, member, Mr. Ngachanso Phungshok, member, Mr. Lumi Vakhongnao, member, Mr. Mayonngam Maria, member, Mr. Ngachanngam Vashum, member, Mr. Themreingam Phere, the ex officio member, President TKLS. A huge round of applause. They are the reason this day is possible. Thank you very much indeed. I would now like to call on stage our respected Mr. Ngahanyui Zimik, the keynote speaker. I'm really sorry for the faux pas. For our second session, we will be having very special artist, Mr. Pakmi Mahong and Ms. Theithei Luithui. I would like to call upon stage Mr. Pakmi Mahong and Ms. Theithei Luithui, along with her guitarist, to accept our honor. We shall keep that on hold. A folk dance is the essence of any Naga function. So brace yourselves for a delightful Tangkhul folk dance to be presented to us by our Tangkhul boys and girls. That was indeed captivating and amusing. Thank you very much indeed. I would now like to call on stage if there are any members of federating units, members of the NSUS, members of different unions and groups. I request you to kindly come on stage to accept our souvenir. Representatives of any federating units, if you are here, could you kindly come up? Thank you very much for being with us today. I would now like to invite on the dais Dr. Shomi Raman, the TKLS advisor. We all know that Dr. Shomi is a well-known pediatrician consultant at the Children's Hospital, Shillong. I invite him to kindly come on stage for a short speech. Honorable Sir, Deputy Chief Minister of the State of Meghalaya, and the First Lady of today's function, beautiful Mrs. Madam Angela, and the handsome boy, my boy, Wilson, my best friend. Respected headmen from many localities, I wish we could have from all the localities of Shillong. At least you represented Shillong. Thank you so much. The guest of honor today, my younger brother, Dr. Soror, and Sir Ngahanyui. I think he's left the place for something, yes. And from different unions, the formal executives, all the special invitees from the police department, and all the elders, and everyone gathered here. Let us de-stress a little bit. We have, yes, we have worked very hard for this day, especially the Jubilee Committee, under the able leadership of Tauthot, and the present executives of the Tangkhul Students' Union Shillong. Not to worry, whatever the president had spoken in Tangkhul was all about me. He was telling in Tangkhul so that you wouldn't hear, other invitees wouldn't hear that he scolded, I scolded him many times. It was nothing else, but he just said I scolded him for many things. I love the student union leadership for their teachable spirit. Nowadays, young people are a little proud, may not be very proud, a little proud. They don't want to take advices. So it's difficult to be an advisor nowadays for young people. But I love the young people of our society. They're willing to listen. That's one of the best quality that I see in them. I tell them, I won't speak a word after the function is over, after the event is over, after whatever I assign to you is over. I will scold you before you make the mistake. Once you have made the mistake, I'm not going to say anything. There is no point hurting you. There is no point telling you. If I have to say, I will say before the mistake is done. So it's not in my character to pinpoint your weaknesses after the mistake is already done. Yes. Today's function had been much prayed about, much anticipated. And the day we knew that Sir Honorable Deputy CM of the state of Meghalaya is going to be the chief guest, we knew the work was half done. I did some homework so that Sir would not escape today. You know how? I have a friend in the States, America, who can pull and push Sir this side, that side. Sir has a beautiful daughter, Aroma, a very, yes, very capable daughter, wonderful daughter he has. He just went to America to drop her for her further studies. She's gone to do her economics. She'll be back in Meghalaya very soon. Yes, I tell Aroma, please tell your father not to run away. And I have to thank Aroma today, standing here. It's, yes, surely a part of Aroma's, yes, capability. Sir is here, the wonderful family is here. We are indeed very grateful to all of you who could make it today. As the pastor was, yes, invoking the prayer of the Jubilee opening ceremony, taken back 60 years, I realized Tangkhul Student Union is actually older than the state of Meghalaya. We are celebrating 60 years. Meghalaya just had 50 years, few years back. Yes. I was telling Sir sitting there, as we see the formal presidents and the formal leaders of the union, Shillong has produced for my society, the Tangkhuls, more IAS, IPS. I have a very good friend of mine from my same village, a relative of mine, who is actively serving the Manipur Police as an IGP. He was studying next to my hospital, St. John Whitehall. So many, uncountable. We can never, ever forget. Never, ever forget to be grateful to the state of Meghalaya. It's not Delhi, it's not Mumbai, it's not Guwahati, but Shillong that has produced maximum big high-ranking officers. Not just that, politicians of very good character. In every walk of life, We have so many leaders right now and in the past who indeed were groomed here. Looking back, the odyssey of this society, this union, let me wind up by saying, let us never forget the humble beginning that we all had, the union had, how God has helped us. Let us honor the past. Let us not be afraid to face the future. Let us embrace the future with the hope in the same God that has taken us, that has brought us 60 years. Let us renew the hope that we have in Him. Young people, we can only hope for the future if you young people are doing well in your studies. Yes, we need good leaders, but coming to Shillong, coming to this wonderful place where your predecessors could do it, could come out shining as a beacon for the society, it is now your turn. Let us take this opportunity, the 60th year, the Jubilee, the Diamond Jubilee, to renew the relationship, the commitment that you young people will have to be the pillars of the society one day. If we honor the past, if we know where we have come from, if we have the hope for the future and embrace the future, then we can celebrate today. If the Tangkhuls have the heart to celebrate the Diamond Jubilee this day, today, it is because we honor the past. We are not scared, we are not afraid to embrace the future. The motto of the union is "Stand in unity." We would love to have a wonderful relationship with all the locality headmen, the locality people, for so much accommodating, so much kind they are. I keep telling my people, the Tangkhuls, the Khasis, the Garos, the Jaintias, they're much better than us in many aspects. Yes, we send back some of the notorious ones. We have the student unions, action committee, those who are not willing to change, those who continue in their bad habit, we even send back from Shillong. Yes, we try our best, but still there are fringes of, yes, naughty ones here and there. Yes, but you had been all so wonderful. The Shillong city had been so wonderful to all of us. Let us build tomorrow. Let us learn how to be united from each one of us, ourselves, our family, our society. Then only we can be instruments of peace, instruments of unity for the society, for the nation. If we can only hope for the future of the world, with all the wars going on around us, Middle East, Ukraine, Russia, the only peace, the only unity, the only hope that we can look out for is in you young people. Thank you very much once again for the wonderful day, and congratulations once again, young people. You have done exceptionally well from the conception of this Jubilees program till the very moment now, and wonderfully done. That folk dance. I was telling my Honorable Deputy CM, that was how Tangkhuls were. We were headhunters. When we have to go to the battlefield, those armed with spears, they have to guard those people working in the field. Just like the Deputy CM has his bodyguard everywhere. We could not work in the field peacefully unless those people guard us. When I was just class 1, 2, maybe, 50 years back, yes, I'm just 50 now. When I was 40s, we saw the number of human skulls in our headman's house. The more skulls that you keep, the more powerful you are, the more honor, the more respect you command from the society. Yes, the time has changed. Let us try to have more young people, no more headhunting, hunting in the college, in the schools, for that pride, to bring that pride to the society. Thank you once again. Thank you so much, Doctor, for your enlightening words and profound insights. I now request our respected guest of honor, Dr. Mezenityo Raleng, to kindly come on stage for a short speech. Good afternoon. Special greetings to sir, our chief guest. We know you are a very, very busy man, but thank you for coming here and gracing this occasion. And thanks to all the elders and headmen of Shillong. We really appreciate your presence here among us and all the well-wishers from different communities. I congratulate the present TKLS members and all the past members, because to reach here brick by brick, it was built by many people. And to our local community, I cannot end without thanking you. 60 years we have been here, and you have been a gentle brother to us. You have been patient with us, you have guided us. Thank you for that. And like Dr. Soumya said, we have caused problems for you. But even in that, you have been understanding towards us. We thank you for that. But be rest assured, behind closed doors, in our churches, through our students' union, in our elders' forum, we always teach our youngsters, respect the community which is sheltering you, which is feeding you. Shillong has produced so many talented people, not only for our community, for the whole Northeast, for India. At one time, before Delhi, Mumbai were accessible, this was the only place where we could come and get good education. The cream of our society was built here. And on the other hand, the cream, the talent pool of our people, if given an option between any city in India or even abroad and Shillong, we always choose Shillong. Our IAS, IFS have come here, Accountant Generals have come here, NEC secretaries have come here, head of different central institutions have come here. Even me, I choose to be here. I got much better opportunities in bigger hospitals in different cities of India, abroad. But I came here. Why? Because when I was a student in St. Edmund's in 1997, I had very good memories of this place, and I was confident that my children, apart from good education, will get to learn good manners, will interact with refined people, and will learn more about God in this Christian state. With that confidence, I brought my family here, actually this year, March. So I would like to acknowledge the local community again, that the building up of the Tangkhul community, not only here in Shillong, but overall, your hand, your contribution is there, and we thank you for that. And a few words to our Tangkhul brothers and sisters. I'll start with a question, a very, very simple question. This question was raised to us by one of our EGF members in one of the Bible camps in 1997 here in Shillong. The question is, what is the difference between a living and non-living being? Simple, no? What is the difference, living and non-living? See, a living thing grows. A non-living thing will not grow. Next month when I come here, this microphone will not have a baby microphone. If we celebrate our 75th anniversary here, this hall will not have a baby hall. No. The trees outside will grow. You will grow old, I will grow old. So living things has to grow. That's the character. If you are a living student, in case you know one chapter of physics today, after 3 months you are supposed to know five chapters. If you are a living Christian, if you are praying for your cloth and your food today, next year you should be praying for the pastors, for the missionaries. You should mature in your prayer. If you are memorizing one Bible verse today, next year you should be doing Bible studies, serious Bible studies. That's the way you are growing in your spiritual life. In the same way, to our TKLS members, do you think TKLS is growing? 60 years, and are we growing? Are we a living organization? Glimpse back to the past, that's our motto, right? Let's go back when we celebrated 25th anniversary many, many years back. Not even one-fourth of the members will be present, like we are here today, right? Those days, Awo Thing will be there, who is my grandfather. Many of you will know him as Major Kathing. Very few people, but IAS, IPS, IFS, central institutes, central government, scientists. In fact, my cousin brother, Thingining Longva, some of you might be knowing, he used to drive taxi during the daytime, and he will study MSc at night. And now he is one of the top nutritional scientists in India. He is the top scientist in National Institute of Nutrition in Hyderabad. So 25 years back, when they were celebrating their silver jubilee, they will have such high hopes. Wow, by the time we reach our 60th celebration, our community will be well developed. That's the hope they will have. We'll be a refined people. We'll be self-sustained. That was most probably the hope long time back. Now, the reality. Many of you are dressed here very handsomely, like models. But tomorrow, if you get sick or if your parents get sick, 70% of us don't have the money to get the treatment. This I have seen in Calcutta, Delhi, Nagaland, Guwahati, and now in Shillong. That's our reality. Numbers have increased, students, numbers have increased, but how many of you are in good colleges with good subjects? Some of you are in Anthony's, Edmund's, I know. But the subject, you are taking the leftovers of others. The numbers have increased, the proportion of good college with good subjects have not increased. Yesterday I was going through Facebook, then I saw a photo of Phungreitang, Ukhrul, the prime district of us Tangkhuls, the most developed district of us Tangkhuls. It was an aerial view of our town. And what did I see? One dusty road in the middle, and on both sides, all houses, all the roofs were brown in color. The roofs were rusted. That's the reality. I'm sure when it rains, most of the roofs will be leaking. We don't have enough money to even paint our roofs. So, as we celebrate this 68th year, we are also going to celebrate another anniversary. Few of you will be knowing that. We are going to celebrate our 15th year anniversary without any UPSC graduates. When we were celebrating our 58th anniversary 10 years back, that time there was still some pride with us. Uncle John was here as Chief of Commissioner. Uncle Darlan was here in NEHU, he has gone as Vice Chancellor to Jharkhand. We had NEC secretaries. Uncle Sort Vashum has retired as Accountant General. Many of you, when I say Uncle Sort Vashum, you will think about big cars, big offices, right? But when he was like you, he was a sweeper in the university at Chennai. He had to sweep to earn for his studies. How many of you have that kind of humbleness today? So during our 50th anniversary celebration also, there were things to look, to be proud of. But by that time also, we have stopped producing graduates in UPSC. Now, in our 68th year, the reason to celebrate is getting lesser. If we continue like this, during our 75-year celebration, what more reasons will we have? There is no merit in just celebrating the year. Understand? Next year will be 61st. Day after that, after 10 years, it will be 70 years. Nobody can stop that. There is no merit in celebrating just the year if you don't have accomplishment, if you don't have development to show along with the years of growth. So my brothers and sisters, take this as a challenge. Don't take this as a discouragement. If you read the Bible, you'll find that the year of Jubilee is not supposed to be a year of feasting. It's not supposed to be a year of cultural dances, musical evenings only. It's supposed to be a year of restoration. The slaves are supposed to be freed. The poor are supposed to get back the land so that they can restart, so that they have a chance again. So today, TKLS, you have two options. One is continue like this, be in a limbo, be in a suspended animation. Don't produce anything, just on the past heritage, we will harp on that. Or you have another option. That is, let us restart, let us get restored to the past glory we had. We can be the spark for all Tangkhul community in Guwahati, in Delhi, in Mumbai. Restore our community, restore our pride, set good examples here in Shillong, in your college, wherever you stay. Inspire others, help others. Let that be our future, and let that be our heritage. Thank you all. Kuknalim. Thank you very much indeed, sir, for those words of wisdom that was truly engaging and thought-provoking. I now call on stage a choral piece that will be performed. I now call on stage the Tangkhul Baptist Church Choir for their choral piece. They are going to perform How Great Thou Art, arranged by Mary MacDonald. Thank you, TBCS Church Choir, for enthralling us with your soulful voices. It is a true testimony of your talent and hard work. Thank you also to their truly dedicated choir leader, Mr. Chingriso Shang. I would now like to invite on stage our Honorable Chief Guest, Mr. Prestone Tynsong, to release the souvenir for the Diamond Jubilee, to be followed by his short speech. Sir, if you could kindly come up. If this could be moved to the middle, if anyone can help, please. Good afternoon, my dearest students. You are part of my state over here. At the outset, as already mentioned by Dr. Shami, I think we already made an arrangement that I should be here. If not today, maybe tomorrow or day after tomorrow. And Dr. Shami was such a clever member of this organization. He really tried his best that I should not fail attending this function. You know why I have to oblige that? Let me just tell you one thing. He's just like my family doctor. So, you know, being a layman, we always facing the problem, and the problem is sickness. When we are sick, we need doctors. And Dr. Shami, be it at 12 midnight, he respond my call. "Doctor, thank you so much. I'm so glad to be part of this celebration, so meaningful celebration that you have. I'm so thankful to all the invitees, dignitaries. I don't name. Time is running out. I'll not be able to name each and every one of you. The headman of different localities in Shillong, thank you so much. Your presence increases the sense of brotherhood among ourselves. So my wife and my son, they really enjoyed a lot to be here with all of you. When I look at the program, the president and the members, few members, they met me. It is mentioned the Diamond Jubilee, 60th anniversary. So when I calculate my age, this year I'm 58. So you are senior to me by 2 years. Then I asked myself, what should I say? What should be my speech to my elder brothers, elder sisters? So, you know, I got confused. And not only that, I got nervous too. Tangkhul community, you have been with us well before I was born. I was born in the year 1965, and you was born in the year, if I'm not mistaken, 1963. And you know, I would like to express my gratitude on behalf of the people of the state and also the government of Meghalaya. We attained our statehood in the name of Meghalaya in the year 1972. When I look back to the history of the movement for attaining the statehood, your leaders from this very community were part of it. Thank you so much. No hill state, no rest. That was the slogan we made. And my elder brothers from Tangkhul community, you were with us that time. So let us grow together. We live together. And when I received a brief note yesterday from the president and the members of this organization, I've seen it. Quite a number of great personalities you have produced, and they completed the studies from Shillong. And one of them, he even became the Chief Minister of Manipur. Then we have IAS, we have IRS, we have so many doctors, and even so many well-established businessmen. You see, this is the way. You know, northeastern states, in fact, we used to call ourselves Seven Sisters State. And now we add extra one more, Eight Sister State, including Sikkim. Sikkim was just added. And prior to that, we seven brothers and sisters, we were one. My message to all of you is this: that sense of oneness, let us not forget it. Maybe some people from outside come in between to create confusion. Let us not allow that. Oneness should remain till the end. So therefore, wherever I travel in the northeastern states, I never feel lonely. I never feel lost, because that sense of oneness, sense of brotherhood, sense of sisterhood still prevails in the entire northeastern states. So, my dearest students, As already expressed by the speakers before me, it is your turn to continue carrying this torchlight. It is your turn to play the role as oneness in all the eight states. It was so unfortunate recently, I think a few months back, what has happened in your state. With heavy heart, I'm telling you, it was so unfortunate. Let us therefore rise again as one. Those diseases, those illness, those broken hearts needs to be healed by you and me. I am very sure our God Almighty will prevail the state of Manipur, will prevail the state of Meghalaya, will prevail the state of the Northeast. And let the mainland knows that Northeast is one. And we are being guided by none other except Almighty God. So let us go out of this function with that spirit, and especially my dearest students, please don't forget the opportunity that you have. Your parents send you all the way from the respective places, from the respective villages to Shillong with a pre-plan, with a purpose, that one day when you go back, you will multiply the knowledge, the experience that you collected, be it from Shillong or be it from other parts of India. But don't forget to go back to your place. You know, I don't know, I've seen nowadays our young children, boys and girls, the tendency, the moment they completed their studies, seems to be they are little doubting or forgetting their origin. Dr. Shami has just told me about the cultural dance shown by the troops. It was so good. It's also similar with us, with the state of Meghalaya, especially with Garo cultural dance. I said, "It's so wonderful." And then Dr. Shami, he said to me, "Sir, in fact, our young students, our young boys and girls, they seems to be not up to the deep, the true taste of 70, 60, 80, 100 years back. Now the taste is not like that." So it strikes my mind to remind all of you, my dearest young boys, young girls, let us not forget our origin. I am very sure in Manipur you have so much, so much sectors which needs to be improved, which needs to be attended by all of you. So therefore, please go back. I used to address, appeal to my students in the state of Meghalaya. The moment you completed your studies, please come back. We still need human resources in our state. So much needed. You know, some people say, especially, you know, this unemployed youth, they were always misunderstood the subject employment. We used to say unemployment problem, unemployment problem. But my views, my opinion is, we have so much employment avenues. Not necessarily that you need to be engaged in the government organization, but you need to engage yourself in your own talent, own thinking, own knowledge, your own experience, and translate it into employment. And not only that, you can also become an employer. We can employ others too. In any stream, in any sectors. It's very important. Therefore, I would like to remind my dearest students, don't lose hope. Don't say that I have to work now, I have to go all the way to Delhi, I have to go all the way to Bangalore or Hyderabad or Mumbai to get myself employed with the salary of 20,000 only. I would like to request all of you, go back to your place, create an employment. If you completed the beauty parlor, why not you start your own? Start your own. Then you can create employment for others. Maybe two, three beautician can be engaged. So this is the thinking that we need nowadays. Otherwise, if your mindset is only within the four walls of that slogan which I used to say, "Government job, government job," you remember one thing and you mind it. That generation is ended. Don't say that government has failed, because government cannot create employment. But right now, it is you to create employment. Government will come up with policy, with different detailed planning in terms of techno help or in terms of even financial help. There are certain limits where we can do it. But the policy, what the government would like to create is to see that each and every educated youth, wherever they are, they are stabilized. They can be stabled in different sectors, wherever they are. So, my dearest friends, once again, before I conclude my speech, I'm so happy to be part of this celebration once again. In the second session, Dr. Shomi told me, "You'll have full of music." And you know, Meghalaya also, we are very fond of music. So you'll have full of music. I'm so sorry I'll not be able to continue to be here with all of you. But as I said to you, you remember one thing. We are together here with all of you. Feel homely. We are together with you. And thank you so much. You brought laurels to the state of Meghalaya also. Not only that you pass out from Meghalaya, from Shillong, but you even brought laurels to the state of Meghalaya. Both the doctors are here. They contribute a lot to the state of Meghalaya. Thank you so much, doctors, both of you. And we need your service more. My brothers and sisters, if you don't feel like going back to Manipur, be with us. We need your service. There's no problem. We are ready to accept that. But please don't think that you want to cross the boundary of Northeastern states. God bless all of us. Thank you so much. Thank you very much indeed, sir, for gracing us with your potent and expressive words. We will now get a glimpse of the rich and opulent Tangkhul culture with a traditional attire showcase. And there's an announcement for the volunteers. If you are here, you're requested to go up to the food court. We will now have the traditional attire showcase. Ladies and gentlemen, The Lady and the Gentleman portray the acclaimed legendary love story of Maitonphi and Shimreishang of Phungcham village. A real love story based on the real love life between Shimreishang, head of Phungcham Zeme clan, and a beautiful Maitonphi, daughter of a poor widow from the Longleng clan. Owing to their social status, they were forbidden to marry, and as such, Aton was married off to Pansa of Halang village in haste. However, the lovers continued to meet each other even after the marriage. Tragically, Aton died of an illness which broke Ashang's heart. He pined for his early death so he could be with Aton in the afterlife, and it wasn't too long before he died of a broken heart. This story has been compared to the famous Romeo and Juliet, a fictional love story by William Shakespeare to this day. The story is told again and again, and writers and musicians continue to draw inspiration from the star-crossed lovers to produce compositions that are well received by the Tangkhul community. shawl is used as a bridal shawl by the Tangkhuls and also by the village chief during ceremonial and special occasions. Seijang Kashan. It is a royal dress worn only by the eldest daughter of the village chief or chief of clans, who are traditionally addressed by other as Achon Kharar, commanding respect in the society. Phangyai Kashan. It is named after the goddess of wealth, Phunghui, and is traditionally worn by the wives of the chieftains. Zingtai Kashan. It was named after the mythical legendary lady Zingtai Mansingla. It is considered as her masterpiece and is attributed to the expert weavers. Kongra Kashan. It is traditionally worn at funerals or sad occasions. In the olden days, it was worn during Thisham or Kathi Kasham, which is the traditional term for the ritual of removing the deceased. Nchānchu. This wraparound is particularly reserved for unmarried maidens and is used by the Chingchui village. Rose Kashan and Luingamla Kashan. The Rose Kashan weaves the forlorn tale of Rose Ningshen, who took her own life after the atrocity committed against her, and the ensuing battle for justice. It ultimately gave rise to the formation of the Tangkhul Shanao Long in 1974, which now stands as the apex Tangkhul women's body. Luingamla Kashan also tells a similar story of the brave Luingamla Muinao, who lost her life for resisting and protecting her chastity. Luingamla Kashan became an iconic symbol of resistance. As a way of embodying their pain and the brutality they face, Tangkhul women weavers designed the Rose Kashan and Luingamla Kashan to remember and honor these two young girls. Luirim Kachon, one of the most remarkable shawls entitled for the royals and a meritorious person. It is an exclusive men's wear. One must be affluent and of royal birth in order to be eligible to wear this shawl, as well as execute a feast of merit. Phungyu Kachon, it is a harvest shawl used during a feast known as Otrei Kaphung, which is carried out during harvest celebration and is exclusively for men. Chongkhom Kachon. It is one of the most beautiful shawls of the Tangkhuls. In the past, this shawl was worn by both men and women, as this shawl is attributed to the youth members of the Longshim, that is youth dormitory. In the 1940s, in one of the conferences, the Tangkhuls decided to attribute this shawl to the ladies. Hence, at present, it is used by the ladies only. Haora Kachon. It is exclusively for men. To differentiate the social status, seven panels are meant for the eldest male members in the family lineage, which commands respect in the Tangkhul community. Five panels are worn by commoners. That was truly a magical portrayal of our Tangkhul attire, so intricately researched and described by Miss Sochanphi A. Shimray. May we continue to promote and preserve it. The soothing voice that was played in the background belongs to none other than Miss Theithei Luithui, who will, our very special artist for the second session. The vote of thanks will now be rendered to us by Mr. Thangmeiso T.S., the co-convener of the Diamond Jubilee Planning Committee. I request him to kindly come on stage. Good afternoon, ladies and gentlemen, esteemed guests and fellow attendees. This gathering has been a truly remarkable and memorable occasion. However, without giving due appreciation to those who have made this program a grand success, the union will not do justice. So, I stand with you with an immense gratitude for delivering a heartfelt vote of thanks. First and foremost, I want to give thanks our Lord Savior who made this program happen. I also would like to extend my heartfelt gratitude to our Honorable Chief Guest, Sir Prestone Tynsong, the Deputy Chief Minister of Meghalaya, and his family for sparing your valuable time despite a tight schedule. Your presence here has added a prestige and significance to these events, and we are truly honored to have you with us today, sir. And I would like to extend my gratitude to our honorable guest of honor, Dr. Soro Raleng. Your valuable time and your presence today, your presence in today's celebration make it a grand success. And I also would like to extend our heartfelt gratitude to our keynote speaker, Sir Ngahanu Zimik, IRS, for your thoughtful and inspiring message which will be given. Your insights and contribution will enrich our knowledge and deepen our understanding for Tangkhul society, which will have a lasting impact on all of us. I also would like to extend my heartfelt gratitude to all the headmen, Sir Peter Keishing, special guest, for your valuable time and being part of this program. Indeed, Shillong has served as the center for higher learning for the Tangkhul community. Over the decades, Shillong has produced many leaders of the Tangkhul. It continued to serve as the education center and place where the Tangkhul leaders were shaped. Our 60 years of existence in Shillong were only possible because of the Khasi brothers and sisters who have generously hosted to us and continue to do so. You never failed in shaping the future of the Tangkhul. I also would like to thank our advisor, Sir John Vashum and Dr. Shomi Raman, for your continued support and valuable advice to our union. We also deeply grateful for your commitment to our cause. Without your guidance, this program will not be a successful one. I also would like to extend my profound gratitude to concerned authority of the Lariti Hall for availing us with this mega fallibilities. I also would like to extend my heartfelt gratitude to the President of NESO, Tangkhul Katamnao Saklong, Ramreichan Keishing, Naga Student Union Shillong and its federating units, Eastern Naga Students Union, Khasi Student Union, Jaintia Student Union, Garo Student Union, Manipur Student Union Shillong, Kuki Student Union Shillong, Naga Research Scholar Forum Shillong, and all the attendees. Your active participation and enthusiasm have been the driving force behind the success of this gathering. This program could never have happened. Your presence has brought this event to life. I would also would like to thank our sponsors, Martin Luther Christian University, University of Science and Technology Meghalaya, Indian Institute of Professional Studies, Eastern Panorama, and Mika Express. Your generous support has allowed us to bring these events to life. I also would like to acknowledge our organizing committee's hard work and dedication, without whom this event will not have been possible. Their countless hours of planning, coordination, and attention have made this gathering a seamless and successful endeavor. And also, I would like to express a heartfelt gratitude to all the volunteers who have worked tirelessly behind the scene to ensure the smooth running of this event. Your dedication and enthusiasm have been indispensable. And this is my sincere apology to all the non-Tangkhul friends who are present here, since I'm going to speak with Tangkhul dialect. Rimeithuida ishi Tangkhul Katamnao Long Shillong wui pioneers bingli kaikhana kachungkachāna hili maleithura, mawon sāthuikhala kachungkha zanghaira, kha athumli kachangkhat ningkashi mingaiya, athumna hikathā organization phāshok khamiwui vang eina ithum aja hithāda nitrei khamayon sungmaphangnei, kala former presidents bing, nathumna hili atam saklāk kahai leisālala hili rāngarummida khalei saikora chiwui vang former presidents binglila kachungkha ningkashi phongshokda lei. Hi eina ngasoda Shillongli leida khaleiya khararlonglila ishi Tangkhul Katamnao Long Shillongwui eina ningkashi kachungkha phongshokda lei. Nathumwui katom khami manga eina program hila shuruk kakhui, program hila success kasā ngasāngasaklākda lei kajipa hi ithumwui shitkasang kachihān kachungkha leida lei. Kala Tangkhul Baptist Church Shillong wui pastor, kala deacons bing, awui colleagues binglila kachungkha ningshiya. Khiwui vang khala jilaga ajawui 28 October hi church wui program, women's wui program khuilai sāsālala, adjust kasā chitharan mathān thuthup eina phaptāmilaga program chi ishili chikā khamiwui vang, date hi ithumli chikā khamiwui vang kachangkhat ningkashi mishokda lei. Shillongli leida khaleiya ishāva ishāvā ngarā, shimvabing kachivali kachangkhat ningkashi phongshokda lei. Nathumwui katom khami, nathumwui seihā sākhami mazangsāsi kajiva, aja ithum program hi hithāda khamayonna masamphangsāmara. Nathumwui katom khami manga eina, lan eina, kala nathumwui moral support eina ithumli katom khamiwui vang program hi singkā kashapna kajipa hi phongshokngaiya. Folk dance, choir bing, traditional attires li participate sākahai ngasotnaobing nathum katongali ningshi kachangkhat. Nathumna program hi success sākhavaiwui vangda, nathumwui atam, nathumwui yang chishot kahai saikora chiwui vang ningshi kachangkhat. Nathumna prepare kasā atamli, nathumwui kakashung, nathumwui kachihān ithumna provide masāmikharar kachungkhala lei. Kha thālala nathumna phaptāmilaga, chotsālala khānglaga program hi success sākhavaiwui vangda tuntun shanshan practice sālaga mathālāk eina perform sāmikahai chiwui vang nathum katongali ningkashi phongshokda lei. Kala hi eina ngasoda traditional attire li shanvai chonvai, ishi Tangkhulwui shanvai chonvai darkar kasā chitharanli, aunty ngarā, achon ngarā, nathumli request kasā chi chāni. Kashiva maleilākla, nathumna rākhuimilu da, ithumli milaga aja arui hithāda chithei khangasak chiwui vangla, kachungkha ningkashi mida lei. Hi eina ngasoda program li sharuk khuimikahai, kala khuimikida leida khaleiya seihā sāmibing, matailāk eina ojā, aunty khani ningshi kachangkhat haira kajipa hila phongshokngaiya. Kala arui arui athum maleisālala, kitchen department, aya achon thangwui eina mapi mapamla tuntun chanchan, ngasamshang ngasamtālaga, yang katonga chishotlaga, ngarānmida khalei kitchen department lila kachangkhat ningkashi phongshokda lei kho kajipa hi hāngchiphunngaida lei. Hina ngasoda ishiwui program hili apong kachungkha eina ngachonmikahai hi mapanakha ithumlila khikha khavāt leihaoki kaji thāda feel sāhaoda, achon Chingyaton Hungyo, nali kachangkhat ningshiya. Nana ithumli apā ngarā, aja akatuiva ngarā thāda khuilaga, nana apong kachungkha eina katommikahai hi kachangkhat ningshinaiya kajipa hila hāngshokngaida lei. Kala ithum athang rākazang, khamong rākazang chili photo collage sākahai hi late Pearson Hungyo, awui photo collection li ningshi kachangkhat te. Achālakha ithum Shillong li pamkaphokwui eina photo collect sālaga hithāda haimi kasā chiwui vang kachangkhat ningkashi hiwui vangla ningkashi phongshokngaiya. Kala hina ngasoda Horzak Zimik, Shangyaola Kasar, nanilila kachangkhat ningkashi mingaida leiya. Ishiwui program design kasā, ishiwui souvenir design kasā, ngashun ngayā mapi mapamla naniwui atam kasā kayākha leisālala, nanina longnao hiwui vang phaningmilaga atam khuishokmihai kaji hi kachangkhat ithumwui ringkaphāna kala ningshi kachangkhat haira kajipa hila phongshokngaiya. Kala Ren Raleng eina Chuimaran Shang, anina hili maleimana, chithāsālala ishiwui memento li photo singda khalei hi ani khaniwui copyright na. Chieina nanina amanna khikha makhuila shichin khavai mayākhami chiwui vangla ningkashi phongshokngaiya. The Tangkhul Express lila kachungkha ningshiya, all the way from Ukhrul. Hili kālaga ithumli hithāda sharuk kākhuimida khalei hiwui vangla kachangkhat ningshinaira kajipa hila hāngshokngaida lei. Hina ngasoda ishiwui aja special artist sāda rāzangmida khalei amei Pakmi Mahong, kala achon Theithei Luithui, kala nawui colleague nashi kathumlila ningkashi kachungkha miya. Nashi kathum arama sharuk khuira, nashi kathumna perform, nashi kathum hi presence masāakha ishiwui program hila success masāki kaji thāda khaleiwui vang nathumli request kasā chi sāni nathumna mathān thuthup mayāmilaga rāngarummida khalei hiwui vangla kachangkhat ningkashi mida lei. Kala ishi Tangkhul Katamnao Long Shillong wui president, kala nawui executive bing, nathum katongalila ningkashi kachungkha mida lei. Tangkhul Katamnao Long Shillong wui Jubilee hi mayonra da haophok thang eina thuilaga aja rāshungda ngarān ngayei kasā katongali khangasan chitharanlila nathumwui assist sāmida khalei, nathumna ngachonmida khalei saikora chiwui vangla ningkashi phongshokda lei. Kala volunteers bing, nathum katongali ningkashi kachangkhat haira, nathumwui atam kasak aman kala yang katonga khuishoklaga, aya achon thangwui eina ngasamshang ngasamtāda zatda khalei lungli nathumna ngachonmida khalei saikora chiwui vangla ningkashi katong kachungkha phongshokda leiya. Kala ishi host sāmida khalei host kathum, achon Shimsoshin Keishing, Yirmi Kashung, kala Mangami Raikhan, nashi kathumlila ningkashi kachungkha phongshokda lei. Chieina ngasoda ina miss out sākahai kachikathā aming makapan kathā leisālala, program hili sharuk khuimikahai nathum katongali, kala program hili rāngarummida khaleiya ngasotnaobing, ishāva ishāvā ngarā, ikato izar ngarā, nathum katongalila ishi planning team wui ringphā ningkashila kachungkha mida lei. Program katonga semmangmada nathum marāzangakha program hi aremang sāra. Chieina nathumna program hili rāngarummida khalei saikora hiwui vangla ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Ara presentation hi kashikha khuikāluingaida lei. Chieina ina presentation hiwui vang ishiwui co-convener na ngarānshokmiranu kala ina aming pākatā chitharanli athumna stage li shoklaga kha shokngarānkhuimiranu. Rimeithuida Khararlongwui president li hokāngaida lei, ana ishiwui presentation nao hi kha pāngrān sākhuimiranu. Ishiwui co-convener na, ishiwui convener. Hiwui thili ishiwui host kathum. Achon Shimsosin Keishing, Achara Yirmi Kashung, kala Agato Mangami Raikhan. Nashi kathumna avava pāngrān hi kha rāsākhuimiranu. Hiwui thili ishiwui seihā sāmi. Khare sāda Reverend Ramayon Jajo, Pastor, Tangkhul Baptist Church, Shillong. Kakhaneli Mikshila Valui. Kakathumali Mary Ningshimi Zingkhai, DCCS Women Chairperson. Hiwui thili Horzak Zimik, Horzak Zimik, nanala kha pāngrān kha sākhuimilākalu. Horzak Zimik. Horzak Zimikwui thili ishiwui special artist, Mister Pakmi Mahong. Okay, special artist bing hi hili maleirang jithai. Chieina thākha TTE pāshi, The Tangkhul Express pāshilila ishiwui pāngrānnao sāmingaida lei, ashiwui representative akhana kha pāngrān kha tāsākhuimiranu. Latluida, yarui katongali ningshi kachangkhat haira, arui ina ningshina haira da vākashok chili, chithat kahai leisālala, nathumna kapheomilu, kala program hili sharuk khuimi kahai, seihā sāphok eina, sākhami eina thuilaga, lanching vāshungda, kala yang chishotmi kahai nathum saikorali ningshilāk haira kajipa hi hānglaga, katang sāhaoga. Thank you. Thank you very much, Mister Thangmeiso TS. We now come to the end of a very fruitful first session. May this day pave the way to inspire new ideas and goals. Lunch will be served in a while. As is Tangkhul tradition, the guests always receive the first serving. So the VIPs will lead, followed by the VVIPs will lead, followed by the VIPs, and the rest of the guests will proceed. I would now like to call on stage Ani Mikshala Valui to say grace for the Jubilee feast. Saikorali ringkaphā atam ngasāida shitsanga. Ara Ani Mikshala Valuina Jubilee phakazatwui seihā rāsāmiranu. Ningshinaire, thank you very much. Khublei shibun. Seihā sāsa. Kharinga Varivara, ningshi kachangkhat hairu ko. Tangkhul ishāmei ngarā ishāwo ngarāna Shillong apam hili Proho awor shimphung ringkaida athumna ringphālāk eina rālaga manglā zanglāk eina rāhaophokmi kahaiwui vang, aja zingkum 60 kasungdawui alungli, hikathā suikatā maleila ringphākhameiya atam miching kaje Vare chili ningshina hairu kho da masot khamilāk kho. Aja Proho, zingkum 60wui kakasungwui nitrei Jubilee hili, Proho isāmei, nana lumashan leishimida, Shillong hili mi hiyākha Tangkhulnaoli homrā khamiya Vare chili ngasan yanglaga ningshida malam kazangmanei. Varivarā nana lumashanmida, awo ayi china ningsanglāk eina Proho nali phālaga suitamkhuilaga, Tangkhulli mangazanlāk ngasakla khavā sālaga, phāshokmi kahaiya athumwui seihā sāsang kahai chi, aja Jubilee hili rākazanga naoshinao saikorawui tungli Proho isāmei, sukhui tamkhui ngasakmilu theikakhui hi, Proho theikakhui mang eina mavai ngasakla naoshinao katongali, awo ayina hithāda ringphālāk eina seihā sāsang kahaiwui vang, aja hithāda samkaphangli ma kaji hi sankhuilaga, nali masotmida, athumwui wuklung saikora katamnaobingwui wuklung saikoralila thangkhameiwui awor chi, Proho isāmei, romsangkhuilaga latlung ngasakmilāklu, ningshina haire. Varivarā nana first session ringphālāk eina haophoklaga ngazang khamiya Vare chili ningshishi hairu kho. Aja Proho isāmei, katamnao longna tutun sansan Proho isāva Varivarā committee bingna kayākha chotchāngda ngaranlaga ngasun ngayā mapikhuila, Proho naoshinao eina thuilaga khararnao kasungda phasārin manglārin ringkaphā samphangkakhuiya Jubilee akha ngasā ngasakre da tutun sansan sākhamiwui vang ringphālāk eina Proho aja zimiksho rāshung kazang hairu kho, nali ningshinai da masotmilākda leiya. Aja Jubilee wui vang kashak kazā chotchānglāk eina hotnālaga ngarankhamiya, hāngmida khaleiya mi saikorawui tunglila nawui sokhami tāshungmilu. Aja katamnaobingna Proho Meghalaya awunga kumphara katongalila thāda athumna hokapaibing chili hosanglaga, arui ithum zāngarumki kaji kashak kazā hina leikashiwui kharung ngasukakhuiya kashak kazā khongkhai samkaphanga ngasāmilu. Mangāshongli leishimeikharda Tangkhulnao kala Meghalayawui Proho isāmei miyurbing hi leishimeida okthuirum theimeikhavai, Proho arui kashak kazā hiya leikashi khokkha yangkha kasāwui ham akhawui eina hānglaga ngayar kazā ngayar khamang thāda leikashi chi aja Proho isāmei, Chief Guest rāsākhamiya ramnao hiwui awungabing rākahai saikora hinala, hili Proho nana arui pung atam hili kashak kazā khuingarumki kaji hili Proho leikashi chi chipuimida ithum ringphālāk eina khuimang khuizākai, ithum makhuiranglaga rikapta okathuiwui lamhāngwui kashak kazānei. Kha khanang ringkashi khipākhali masamphangkhavai, nana sosangmi khangayi chi somida, khararnao san mateila kala yurchat makhaila, arui ngasunwui khongkhai hina mi kachiwui phasāli manglāli ringkaphā mataikasanga khongkhai ngasāmiranu, na rāngarummilu da lumashan kateiya Nazareth Jishuwui mingli kaponei. Amen.